Deli mi bu, nedir ya? Ay peki sen, ay sana ne oluyor ya? Senin hayatında biri var ya. Hiç mi düşünmüyorsun duyulursa ne olur diye? Alo? Ha, geliyor musun? Tamam. Ben de çıkıyorum birazdan. Hı hı. Ne oldu? Hiç. Yani bir şey mi söyleyeceksin? Hayır. Bak, demin olan şeyi ben unuttum. Senin de boş bulunduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Boş bulunmak mı? Hı hı. Ben yaptığım ve söylediğim her şeyin arkasındayım. Yani ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Sen hala saçmalıyorsun. Ne zaman ki bana benden hoşlanmıyormuş gibi bakarsın. O zaman söylediğim her şeyi unuturum. Söz. Erkek arkadaşım. Yani demiştim sana erkek arkadaşım var diye. Selam. Selam. Ne güzel olmuş. Tanımayı bu elinle mi durdurdun sen? Benimle evlenir misin Leyla? Alo, efendim. Ne? Tamam hocam, bekliyoruz. Ne oldu? Cenk Hoca aradı. Leyla Hoca ile araba kazası geçirmişler. Leyla Hoca kendinde değilmiş. Ambulanstalar, şimdi buraya geliyorlar.
Kafa tomografisi çekin hemen. Sert vurmuş olabilir. Sağ köprücük kemiğiyle bileğinin röntgenini de çekin. İç kanama kontrolü için de ultrasonu hazırlayın hemen. Monitörize edin hemen. Vitallerine bakın. Çok değil ama hemoperitonil var. Saturasyon normal. Kolu için ortopedist çağırın hemen. Kırığı ciddi görünüyor. Sonra da ameliyathaneye hazırlasınlar. Söyleyin. Ameliyatı ben yapacağım. Hocam siz kaza geçirdiniz. Şoktasınız. Ameliyat yapması için başka birini çağıracağım. Tomografiyi hazırlayın. Tamam hocam. Cenk. Cenk değilim ben. O nasıl? Gayet iyi. Burnu bile kanamamış. Kafasını çarptı kazada. Çok şiddetli çarptı. Cenk! Hemen gidip onu kontrol et. Leyla senin durumun daha acil şu an. Ben iyiyim. Ömer. Ömer lütfen. Benim için. Lütfen. Cenk Hoca'yı gördün mü? Görmedim hocam. Dokunma bana, çek ellerini. Nasıl yaptın bana bunu? Nasıl? Bahar sessiz lütfen. Yüzük takmışsın, gördüm parmağındaydı. Bahar bunu burada şimdi konuşmayalım. Ne zaman konuşalım? Ha? 2 senedir oyalıyorsun beni. Bu kaza olmasa haberim bile olmayacaktı. Ben sana söz mü verdim? Söz mü verdim ben sana? Sen ne kadar iğrenç bir insanmışsın ya. Ya kes saçmalamayın. Kes artık ya. Evet teklif ettim. Her evlenen aşkından mı evleniyor sanıyorsun? Kariyerim için Leyla ile evlilik en doğru karardı. Ben de öyle yaptım. Ama biliyorsun sevdiğim kadın sensin. Ne yapıyorsam ikimizin geleceği için yapıyorum. İntern dur orada. Hey! İntern! İntern dur dedim sana. İntern buraya gel. Cenk! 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 Tamam sakin. İyi misin? Nefes almıyor. Tamam git hemen yardım çağır. Nefes almıyor. Tamam hemen yardım çağır koş. Beni duyabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun? Yat. Yat lütfen. Hocam Cenk nasıl? Sen önce iyileşmene bak. Hocam Cenk nasıl?
Cenk Hoca'yı kaybettik. İyi bir cerrahı kaybettik. O kavşağı iyi biliyorum. Işıklandırması iyi. Kontrollü bir kavşak. Cenk de iyi bir sürücüydü. Ne oldu, nasıl oldu anlamıyorum. Benimle evlenir misin Leyla? Ani mi oldu? Bekleyebiliriz istersen. Yok ondan değil. Neden o zaman? Ben başka birine aşık oldum. Bir gün bana o an ne olduğunu anlatırsın belki. Bana evlenme teklif etti. Biliyorum. Önce benden izin aldı. Kazayla ilgisini anlamadım. Kazadan hemen önce. Hayır dedin. Reddettin. Neden? Neden? Başkasına aşık oldum. Bunu ona söyledin. Çok genç, çok iyi bir cerrahı kaybettik. Hem ailesi hem bu hastane. Bunun farkındasın değil mi?